Diyos marahay na aldaw po sa indo mga tugang, kaiba kang sa tuong mga pamibi, idulot niya to sa misang ngunyan ang binasunod na intentions. Pasasalamat, dulot ni Isa, pasasalamat sa pagselebrar kan birthday ni Rina M. Rances, siriman po para sa kapangaluan kan kalag ni Jose asin Esther, Francisco Sr. asin Natividad, Jose Kirk Anthony Siringman para sa kapangaluan kan gabos na kalag sa purgatorio. Ngunyan, Oktubre 26, aldaw ng Sabado, ang ika-29 semana sa ordinaryong panahon. Asin, yuman ngunyan, ang ikatulong aldaw ng Tridom para sa selebrasyon sa ika-51 anibersaryo kan sa tong parokya Nuestra Señora de Peña, Francia. Ang selebrasyon kan banal na misa, pamamayuhan ni Reverendo Padre Felipe P. Olvera III. Matindog na po sa pagpuon. Kaugmahan na dahil makakaagaw, kung ikaw uyan sa samuyang tama. Kaugmahan na dahil makakahanay, kami sa imo pinapuli. Sa ngaran ka nama, asin ka naki, asin ka ni Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesucristo ang kakurang nanta, pagkamuot kan Diyos, sin pakisumaro ka ni Espiritu Santo, mapa sa indo ka bos. Asin sa saimong espiritu. Maray na aga sa indo ka bos, mga tugang. Diyos marahay na agaman po, Father. Sa loob ka ining misa, sa tuyaman pong ipamibi ang gabos ng mga biktima ka ining nag-aging kalamidad, nalugod sa tahaw kan sa indang kapurisawan, kan mga bagay na sa indang iniisip para sa inang pangangaipo, mamatay anindaan padago sa pagsurog, sin pagtabang nin mahal na Diyos, sa paagi kan karahayan kan sa indang kapwa. Mga tugang, ako ang taas tong mga kasalan, tangani magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles sini Santos, sin sa indo mga tugang, na ko ipamibi sa kakurangan ng Diyos. Mayarak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawad ang astong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, maherakan, kagurangan, maherakan, Kristo, maherakan, Kristo, maherakan, kagurangan, maherakan, kagurangan, maherakan. Mamiibi kita. O Diyos na makakamhan sa paman, gibuha kaming magdanay sa imo, asin maimbot sa pagibo kan kabutan mo, sin sa paglingkod sa tunay na puso sa kadakulaan mo. Uli kay Jesucristo ang kakurangan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen.
Ang liturhiya kan tataramon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Sa lambang saro sa to, itinao ang Diyos noon na grasya, susog sa sukol kan mga balaob ni Kristo. Kaya sinasabi sa kasuratan, kung siya suminakat sa kaitaasan, dara niya ang dakol na mga bilanggo, asin mga balaob, itinao niya sa mga tao. Ano ang buot sabihon kan suminakat? Kundi na siya huminilig sa mga hababang rona ni daga. Ang huminilig iyuman sana ang suminakat sa kaitaasan nin kalangitan. Tanganing ang gabos na tao, mapano niya kan sa iyang mga balaog. Sa iba, ang sa iyang balaog, iyo na sindang maging mga apostol. Sa iba, mga propeta. Sa iba, mga ebanghelista. Sa iba, mga pastor asin maestro. Tanganing ang mga banal, magkasararo sa paglingkod. Nganing mahaman ang hawak ni Kristo. Sa siring na paagi, kita gabos nagkasararo sa pagtubod, asin pagkamidbid sa aki ni Diyos. Sagkod na kita maging sangkap na tao sa sukol ni Kristo sa iyang bilog na pagkatalubo. Kung siring, bako na kitang arog sa mga aki na pinagpapalid-palid asin pinagkakawat-kawatan kang gabos na doros nin doktrina sa kamot ni mga taong putikon asin madaya. Kung kita mabuhay sa katotoohan, asin sa pagkamuot, kita bulanos na makakaarog kay Kristo na iyo ang pamayo. Sa iya, ang bilog na hawak, nagkakatugod-tugod, asin nagkakasurugpon-sugpon. Lambang hilo-hiluan, minadugang ning kusog, tanganing balang kabtang o balang kabtang, makagibo kan sa diring gigibuhon, kaya ang hawak, minatalubo sagkod na masangkap sa pagkamuot. Tataramon kan kagurangan. Salamat sa Diyos. Ako nauugma kasabihan ako, madumang kita sa harong nin kagurangnan. Ako nauugma, kan sabihan ako, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Ako naugma kasabihan ako, maduma kita sa harong nin kagurangnan. Ang samoyang bitis na katindog, sa laog nin sa imong mga pintuan, o Jerusalem. Ako nauugma, kan sabihan ako, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Ang Jerusalem, ginibong syudad na pusog ang pagkasararo, sa iya minadulok ang mga tribo nin kagurangnan. Ako nauugma, kan sabihan ako, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Siring sa ipinagbuot ki Israel, magpasalamat kita sa ngaran nin kagurangnan. Mga trono ibinugtak sa paghukom, mga trono kan harong ni David. Ako nauugma, kan sabihan ako, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Matindog po sa pagrokyaw kan marahay na bareta.
Ang kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susog kay San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. May nagkapirang dominatong dangan inusip kay Jesus na isinalak ni Pilato ang dugo kan mga taga Galilea sa dugo kan mga atang na idinudulot tinda. Si Jesus agsabi sa inda, sa paghuna nindo, ang mga taga Galileang idto urog na mga parakasala kisa iba huli tasiring ang sa indang pagkagadan. Bako, sinasabi ko sa indo na kung kamo dai magsulsol, kamo siring man kaiyan, magkakagaradan. Itong 10 may 8 na nagadan. Nagabaan kan tore sa Siloe, sa paghuna nindo, urog sindang may kasalan kaysa ibang mga taga Jerusalem. Bako, sinasabi ko sa indo, asin kon kamo dai magsulsol, kamo man gabos siring magkakagaradan. Asin idinagdag ining parabola. Sarong lalaki, may baligang na ipinitanom sa iyang uma. Naghanap siya nin bunga asin daing nakuha. Dangan, nagsabi sa nagtatanom, nahiling mo, 3 taon na ako pagpaparadigdi sa paghanap nin bunga sa baligang na ini, asin day akong nakukuha. Paluda, sa anong pakinabang ang daga na sa iyang ginagamit? Alagad ang nagtanom nagsabi, kagurangnan, bayaan mo na sa taon na ini, sa kuyang gugudakon, asin bubog takanin abono, tibaad, magbunga, kundai, paludonta. Maray na bareta, kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Maray na agaliwa sa inugabos mga tugang. Sa liwat man po marahay na agaw, Father. Ang Santo Rosario para sa matuninong na kinaabahan. Ini po ang tema niya to sa ikatulong aldaw kan Misa Triduo o Triduo Mass. Mantang kita nagaandam sa selebrasyon kan ika-51 ng anibersaryo pagkafundar kan sa tuya na parokya. Gabos nagmamaot nin katuninongan. Sa mayo nin karibay ang katuninongan sa anuman na bagay. Mas pa sa kaugmahan ang matuninong na buhay. Kasi pwedeng igwaga kan gabos sa kaipuhan mo pero dahil man matuninong ang buhay mo. Pwedeng kompleto ang familia pero dahil man matuninong ang buhay mo. Pwedeng gabos nyaon sa imo igwakang kamidbid, ma-influensyang tao, nyaon sa imo ang poder pero dahil man matuninong ang buhay mo. Ang katuninongan, prekondisyon para sa buhay na mas fulfilling, mas maugma. Mayo nin karibay ang matuninong na buhay. Kaya bakong makangalas na ini ang pinakaurog na biyaya ning mahal na Diyos sa tuya. Kan si Kristo namon dag ang mga angeles nag-aawit, peace on earth, goodwill to men. Katuninongan sa bilog na kinaabahan asin sa mga tawong maray ang buot. Kan si Kristo na buhay liwat, ang eno tatataramon na nagluwasa sa iyang uso. Kan mahiling niya ang mga disipulo, mapasa indo ang katuninongan. Pwede niya kutang sabihin, maugma ka mo, tabuhay na ako, pero dai, katuninongan ang sa iyang dara. Hulita ini ang pinakaurog. Pero ang katuninongan, bako lang itong kawaran ng iriwal, kawaran ng ralaban, tamayo kang nadadangog. Sasabi ko nga ni, miski mayo maning iriwal, pero kumpleto nga ni ang familia, nyaon ang gabos, pero purisaw ka man. Kang kinasagsagi kan bagyo, mantang ako naghahapot ako, kumusta po, nakaturog man ka mo? Eh, mga Father, at least ngayon, kuya nakoroy nga lo, Father, paano ka man talaga makakaturog sa imong kondisyon? Namantang yaong kadigdi, dahil ka man inuoran, pero pag-iisip mo si mga properties mo na baka inanod na ning baha. O kaya, mantang yaong kadigdi, tranquilo kadigdi, dahil mo aram saan kami pakuan ning mapuuna naman kan buhay mi.
nakararaot si mga nabarasa si mga appliances, mayo ning katuninungan. Paano niya to makukuhaan katuninungan? Nabuoting mahal na Dios na itao sa tuya. Kung inaan sa iyang pinakaurog, saro sa pinakaurog na regalo, nabuot niya na makuhaan niya to. Siguro ang enot na kita mabuhay sa realidad kang kinaban, na igwanin pagtitiwala asin naigwanin pagtubod asin pagtitiwala sa mahal na Dios. Anong buot kong sabihon? Na kita nakatungtong o nabubuhay sa realidad kang kinaban. Sa kinaban na ini, igwaning init, igwaning uran, igwaning bagyo, igwaning problema, igwaning kailangan, igwaning iriwal, makakadulag daw kita sa mga realidad na inikan buhay? Di man pwede. Kung habotakan mga bagay na habotang mabuhay sa siring na sitwasyon, nyaon na kita sa likod kang simbahan, rest in peace na kita, nyaon na kita duman, nyaon kita sa katotoohan kan buhay niya to. Asin ini ang buhay sa kinaban. Kung kaya nga ni igwanin Diyos, tanganing ipasabot sa satuya, na namumutan niya kita, asin inaataman niya kita, miski sa siring na sitwasyon kan satuyang pagkabuhay. Ang katuninungan makukuha sa Diyos, sa pagtitiwala sa satuyang pagtubod. Nagirumduman ko ang sarong dokumento na sinurat ni Pope John Paul. Sabi niya, makukuha sa nangyakan tao ang katuninungan in relasyon sa iyang pagkabuhay. Kung mamimidbida niya ang mahal na Diyos, in relasyon ka sa iyang pagkabuhay. Kung in relasyon sa mahal na Diyos, sabi niya. Nyaon ki Kristo ang katuninungan, nyaon sa Diyos ang katuninungan. Miski pano-pano nakita kan mga bagay na sinasabi kan kinaban na mahalaga para sa to. Kung ang buhay di ay nakaangkla sa pagtubod, ang mga bagay na ini mawawara sa naasin, ang mga bagay na yaon sa to, iyo man sa na magpupurisaw kan sa tuyang isip. Ta matatakot kita na mawarain ang mga bagay na ini sa satuya. Ang mga pinagpagalan, ang pinaglapigotan, kung bako huli sa pagtubod asin pagsarig sa mahal na Diyos, ang mga bagay na igwa kita, iyo man sa nang magpupurisaw sa isip niya to. Marahayon ang kagurangnan, miski sa sitwasyon niya to, ini ang saro sa mga mahalagang dahilan kang matuninong na isip. Na dahil tayo isipon na dahil kita pinagpapanish ting kagurangnan. Bako huli ta kita makasalan kaya nagkaigwaning baha. Bako huli ta kita makasalan lang, tahuli ta. Garo baga kita pinagpapanish. There are things that God allows us allows to happen para sa mas maharay pa siguro na rason. Sa ebanghelyo niya itong ngunya ng kagurangnan, sabi ni Jesus, sa paguna nindo, ang dugo ka itong mga ginada ni Pilato na isinalak sa dulot kan mga pagano. Mas maraot daw sinda. Itong mga nadisgrasya na nahulugan ngaya kang tore ngaya kang siluwi, nangyari sa inda, huli daw ta mas para kasala sa inda, dai. Kundi ngaya ka mo magsulsol, talagang magkakagaradan kita. Bako lang physical sigurong kagadanan, kundi ang mabuhay na bakong matuninong purisaw. Minsan nakakauri pag nahihiling mo ang aki, na pakatukaw sa na makakaturog na tulos. Inaansaro sa mga bagay na mayo sa satuya, ang matuninong na pagturog. Pero no taday nakakaturog, tapurisaw ang isip. Only when we put ourselves, surrender our life to God, makukuha niya to ang katuninungan. Kaya ang enot siguro, magiging matuninong ang buhay kung aram niya to, namantang nasasabutan ang realidad kang kinaban. Igwa kita ning tunay na pagtubod asin tiwala sa mahal na Diyos. Ikadua, makukuha ang matuninong na buhay na buot niya to para sa sato. Kung kita nabubuhay, susok sa satuyang pangapudan. Sa inot na babasahon, nadangog niya to sa surat sa mga taga-Efeso. Si San Pablo nagsasabi, gabos kita nag-ako nin biyaya hali sa mahal na Diyos. Ang iba propeta, ang iba sa ano man napaagi. Gabos kita inaapod daning mahal na Diyos. Asin ang satuyang pagkasararo sa pagmukna kan kahade aning mahal na Diyos sa kinaban.
Iyo magtataon ng katuninungan sa buhay niya to. Igwaning kapurisawan kung dahil niya to nagigibo ang dapat niya itong gibuhon. Kasi dahil kita papatuninungan kan sa tuyang konsensya. Kung ikaw magurang, sinhuli kang sa imong kapabayaan. May mga maraot na nangyayari sa pamilya, papapatuninong daw ang isip mo. Kung ikasarong negosyante, namantang nagdakol na ang sa imong yaman, pero aram mo, na kinuha mo ang bagay na iyan, bakong susong sa kabuotan ng mahal na Diyos, o bako sa maray na paagi, papatuninong daw ang isip mo. Nakakaturok kita ning tultol, miski dakol na mga responsibilidad, miski dakol na mga kaipuhan, asin miski may kahilangan, kung aram niya to, nagigibo ko, nabubuhay ako, susog sa kabuotan ng mahal na Diyos. Uuliton ko, matuninong ang buhay kung nasasabutan ta, ang satuyang pagkatao in relasyon sa kabuotan ng mahal na Diyos. Siguro ang panghuri, buot niya ito na kita matuninong, we have to be peacemakers. We have to seek peace. Kung yan ang pinakaurog, dapat kita maging mga parapatuninong. Sabi ng kagurangnan, paladan ang mga parapatuninong huli taaapo doon sinda mga aki ng Diyos. Kang inot na aldaw ang satuyang tema, ang Santo Rosario para sa konversyon kan kinakban. Ang mga bagay na nangyayari sa kinakban niya sa buhay niya to, igwaning sa mensahe ang mahal na Diyos, sinaurog sa pinakaurog na mensahe, ang pagbalik sa iya, ang konversyon kan buhay. Duman niya to makukuha ang dalan pasiring sa katuninungan, kung kita mismo hanapon ta ang katuninungan sa buhay niya to. Ang katuninungan makukuha, bako lang kan mga taong nasa poder, kundi kan kada saro na naghahanap ka ini, asin buot makamtan ang bagay na ini, sa harong kung mayo na ning iriwal, sa harong sa mga pag-iriba kung natutuod na handa kita na magpatawad, asin bukas sa rekonsilyasyon. Diyan niya ito makukuha ang katunino. Ang gabos, dapat naghahanap ka ini. Pulita kung ini ang pinakaurog na biyaya ning mahal na Diyos, dahil niya ito ini pagpalampason na daimagin para sa satuya. Si ina kan magpahiling po duman sa Fatima sa Portugal. Kasi nabihan niya ang mga aki, October 13, 1917, magpamibi ning Santo Rosario para sa konbersyon kan mga kang kinaaban, asin para sa matuninong na kinaaban. Mapupundo na ang iriwal kung ang mga tao, kung kamo mamimibi kan pangajion na ini. Pero sabi ko nga ni, igwaning katuninungan, bako lang kung igwaning iriwal. Igwaning katuninungan kung gabos nagkakasararo, asin ang buhay nakaangkla sa mahal na Diyos na nagtatao sa tuya kan direksyon kan buhay ta, asin iyo ang rason kung ano tanyaong kita digdi sa kinaaban. Amen. Pamibi nin banwaan. Ang Diyos matinios asin nakakaaram kan sa tuyang mga kaurasaan. Mamibi kita sa iya, natabangan kita sa satuyang dalan, pasiring sa pagbakli asin pagbagong buhay, ang simbag sa lang pagpag-arang, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga namamayo kan simbahan, magdara sa to sa urog na maludok na pagdebosyon kay Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satong komunidad magpahiling ni mga bunga nin pagpamibi asin pagpenitensya, asin makatubang sa paghukom kan Dios na may mga pusong sinsiro asin mapakumbaba. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing makatao kita nin imbong sa mga taong may mga pusong malipot asin mamundo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagsasakit, magkaiguanin kusog na magdulok sa kagurangnan na danay na harani. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, makahiling kan lawog ni Jesus, asin magdanay sa iyang presensya, sagkod paman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi.
Amang mamumuton, ako ang mga pamiibi kan banwaan na nagsusursol, na nagdudulok sa imo sa kapakumbabaan, asin pagtubod, uli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. A liturgia kan Eucharistia. Magpamibi ka mo mga tugang, tangani nga sako, asin ang sa indong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami, warasan sa mo na sa bilog na isip, maglingkod sa imong mga balaog. Tanganing sa imong grasya na naglilinig sa mo, maugasan kami kan mga misteryo man sana na sa mong linilingkodan. Uli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa saimong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano si nakakaligtas, na danay asin minisan sain. Magpasalamat kami sa imo, banal na Ama, huli kang namumutan mong aking si Yesu Kristo, na sa imong tataramo na iginibo mo kan gabos, sinugo mong para ligtas asin para tubos para sa mo, na nilaman sa bagsikan Espiritu Santo, sinamundag sa Birhen. Sa pagutop kan sa imong kabutan, asin sa pagtipon para sa imo, nin banal na banwaan. Nagdupa siya kan pinapasakitan, tanganing daogon ang kagadanan, asin ipahayag ang pagkabuhay liwat. Kaya kaiba kan mga angeles, sin kan gabos na santos, nagaharubay kami kan sa imong kamurawayan, sarong tingog na nagsasabi. Ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, paladanan nilaligdig sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ikanagadan banal, purabo din gabos sa kabanalan. Kaining mga atang namimiibi kami, kabanalakan amon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, na sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkot sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, sin pagpasalamat binaakini, asin itinao sa iyang mga disipulos, taan sabi, magakaw ka mo gabos, asin magkakan ka ini, tiniyan sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuaniyaman in kalis, singgirari pagpasalamat sa imo. Tinaw sa iyang mga disipulos, taan sabi, mag-ako ka mo gabos, asin mag-inom ka ini. Tinian kalisin sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan.
ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod, kagurahan na ipinapamaretan niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, pinapahayag, sagkod na ikamagdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdululot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, singkalis sing kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Sinakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak, sindugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, sin kan sa mong Obispo si Rex Andro, asin kan gabos na klero. Siringman, girumdama sa imong pagkaherak asa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, sinan gabos sa mga gadan. Langan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, sin gabos na santos, nakaitupan nagapagayagaya sa imo. Kanigon magin kahiras, kan buhay na dahing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos sa kagalangan asin kamurawayan, sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangas kitang magsabi, Ama niya mo, niyaon sa langit, mabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadayan mo, mangyari ang buot mo sa daga, ng siring sa langit. Sa mong kakanon sa roal daw, ito mo sa muya ngunyan, sin patawadon mo kami sa mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kakurangan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay nataling ka sa kasalan, sinmanlig ka sa gabos sa kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, ang samong paraligtas na si Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kakurangnan, ikaw na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare pagilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan, sin papagkanigo na siya mapatuninong asin magkaboronyog, susok sa imong kabutan, kaya nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kakurangnan danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamonin katuninongan. Espiritu.
kasalan kan kinabang. Tawi kami nin katulino nga. Uyan, kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, gibuha kaming magkamit kan mga langit no na bagay sa pagselebrar, tanganing matabangan kami kan mga biyaya ngunyan, asin matukduan kami kan mga nagdadanay, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
Padagos po kitang magtindog. Oratio Imperata. Mamumuto na ama, kaglalang asin kagurangnan kan gabos, ang sa imong providensya, nagpapadanay kan kinaban, sinan sa imong kadunungan nagaantabay sa kalikasan. Mapakumbaba kaming nagaarang sa imo, na ilikay kami sa ano manahuma nin maraaw ta panahon asin kalamidad. Nasangkuban mo kami sa gabos sa katibaadan, sin pakulpaon mo ang gabos sa bagyo nin buhay na naguhuma sa mo. Magiman kaming ligtas sa mga mamumuton mong kamot, magugid kan sa imong kabutan sa gabos niya mong inagihan sa buhay. Asin sa imo maglingkod kaming pinaniwalaan kan sa imong linalang, may pusong nagpapasalamat. O Virgenin Peña Francia, sa muyang ina, pamibian kami, kugusa kami kan sa imong manto nin pagkamuot, sinlikayan kami sa gabos sa kalamidad. Ininahagad mi, huli ki Kristo sa mong kagurangnan, kasaro ka ni Espiritu Santo. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, Espes nostra salve, a te clamamos, exules Filii, a te sospiramos, gementes et flentes, in hac lacrimarum valle. Advocata nostra, ilus tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Jesum, benedictum fructum ventris Christui, nobis, post hoc exilium, ostende, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei genitrix, oremus, omnipotens sempiterni Deus, vi gloriosi Virginis Matris Mariae corpus et animam, Utinium Filii tu habitaculum i feci mireretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione letamur, eius pia intercessione abissantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per Christum Dominum nostrum. Amen. Pagirongdom po na sa aga sa selebrasyon kan sa tuyang anibersaryo, ang arsobispo ang manginginutan sa Santa Misa sa oras na alas 6. Imbitado po kita. Sana po mag-aratindir kita. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyon naman lagod kamo kan Dios na makakaman. Ang Ama, asin anaki, sinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa pagkamuot ti Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva!
maray na aga po. Mano bilang kita ki ina Nuestra Señora de Peña Francia. Sa ngalan po